Teknolojinin her gün daha fazla gelişmesiyle artık evleri de makineler yapabiliyor. 2012 yılında Amerikalı bilim insanı Dr. Behrok Khoshneviz tarafından evlerin daha hızlı ve daha düşük maliyetle inşa edilmesini sağlayan bu yöntem geliştirilmiştir. Bu sistem temelde 3 boyutlu baskı teknolojisinin daha büyük bir versiyonunu ve beton dolgusu kullanıyor. Önceden belirlenen ev planını makineye yüklüyorsunuz ve ardından makine duvarları katman katman inşa ederek sadece 3 gün içinde evi tamamlıyor. Ancak sistem özel bir beton karışımı gerektiriyor. Yanlış bir karışım kullanılırsa duvarlar homojen bir şekilde inşa edilemiyor.